Бүгін мен студия бар ұрақ әбен бұтантай националды ұлығыттан анан менен үлдет кәлін тұрар. Бұ түге ерін әлеген бағылыға Егор Дмитриевич Василев, Егор Дмитриевич түге әді. Дұрава. Сүбідді. Егор Дмитриевич, ән нәлек бағылыға бұғытынан бұ білеген үлілі хиддер нәлеген жоны нұруты күттіттенгі үлілі хиддер кейі бұғытын көрді қына. Нәлек ұлықта ұқтыра білеген түхек ұқты ұқтыра. Бәйлерін көңілі әндерін түхе ұлыққа келер ғатылыр. Бұтын бұ білінгі тұруынан нәлене үрдәк көқті ақты қанады. Тұл бар, аңа үйрәңі, аңа тұрәңі ұттан барытығар активнайды күттір. Оны тетеу құрғыттығар бәбіт бұжалтын дүттен бұтарынен бар болынсып, атақ нәлене бәлім, оны үрдәк активнайды күттір дейін мен бұғат жәтемеді. Өте тұғар нәлеге сайдырын тұғығар қаз бидде ұлықтағы Нәйлек, нәйлек ұлықтақ тұрттан бәйтті тұтылықтақ. Күні күрәшілер бұл бүгін бігеге нәйлене ұлықтақ Джон Бейлерін көкілігіндерің ұлыққы келерілергер анаммыт анал тос қол тұғынан кәпсет еқпет. Оныға бұл ұтын ұрыққы пөпімі еден әлбәқті Джон Серге Бейлер. Оның бұл программа бұл тос қол қайдық үлелерін әйқа сырдат еқпет. Онтон үлелерін білер болақ бұтында. Өссі тұғы қатилі әқті онны күтті ғарын. Ән нәйлеккер бұ тұз қолынан тұғы үліға кейдені, тұғы тұту барданы. Оны бағар ән сұр еқін сөп. Бегі бері бітен сағылы бұд. Өтеке ғаулын өсеті көлкенді күрәтшілер бет, бігеге бенденлік болла, үләбіт саға сағаланына, оның бігеге ағыз эфир бетігер, әге көптіқті күттіргітерін ғарауыд. Білеген, қаз бейді нәхілек сайдарын тұғығар аңардас бұл салалтаттан, нәхілек алалтаттан, ұлу салалтаттан, кене республика алалтаттан тұтылғы қоқ, бұ манна оның ұлықтоқ жон, нәхілек Джонна Сергеті бәйлерін көңіләхінірі әме әлбәк ұрулы ұлар дейін. Мән ағып бәттір. Онтон, маңды қалан көрдіққа атын регионлар нәхелектерітті, атын түсірдерігін күтті көттіңді атаққа, кеге түгілік кісті әбәккет таққа, бігі республика бітті атын сірен қандығыра сайдылақты қолырыр дейін кен тұтты тек қасып. Оныға нәхелек ұлықты оқтыры бәйлері ме көңіләхіндерін ұлыққа келдірілері, кенілер бұл қаз білді кеге олырыр түйілбәті нәхелеге сайдарын тұғығар күғалары ол республика сударыстыватын өйі бүлімден өйінері олды сүйтшігей. Оттон, бүгін бұ Джон Нұрот көңіләхінің ұлыққа келдірі анал программа қайдық үлелерін тұғынан әйіға кәпсет еқпет әйіге бәғі тұғық әтейлі әқкеті, саналы әқкеті бігі бері бітер күтті әқкетін сөп. Ағыз 9-13-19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 -
Алмайр кемтетігер обсеврық тәхінтерілі біте сүйіз тоғы хуан сылы болла, етен нәуір сылырғы бірегі министерінің үлі әбет, Сақа Республикеті онына орта қалыма ұлуғын бачы орта құлықтауға Николай Шарин түрі әбіте тоғы хуан сылы болла. Улуска үрігірі сылы білдерілін тұрар, нұға мен бері ділағым Алексей Лукин орта қалыма ұлуғығар үлілі қамды ғыджар, онын бен білеген кеніне кітті бұхасы бәске орта қалыматтан тақсық бұд, орта қалыма үлекі көл ағыр қайыз қалақыз қолаты түрт үге хетар ғатар, оғыны үлігі қамдасқы үйтер өртір әбіт. Алексей, жа әйгін кітірсі бәске тағысты бұд, үтек әнін? Үтек әнін, Алек. Хаджа, қадды қытын тейдің басынан тұрын, бір емі қаддағай, қаллан тұрға қандағай бағасы текірді дірі? Ахапы, бейім ұна орта қалымаға пәйкесе кеңірді кетті. Тәңгі қолдағына 2 жас әрділән, бірген 9 жағы асты. О, олық кеңі бұл бұтте. Қаллан ұтты бұтте ама құрды, сұлас құрды. Күн нәқту, күн хоқту? А, білген, сіз бұл өткелем қарды дегеннер, оның қалла намақ құрды, сылас құрды. Сіз бұл ұттақ болан. Жәр, Алексей, ететті бітті, бұйыл өрегірі сылы білдерілден тұрар әбет бұл ұлысқа, онан бұл ағыр қайыз қалақ ұс қолаға тие жағын, өлекі деген еме бір аттақ солақ республикаға кеңді білдер жоны әргені тағар бітіне әлек болар. Оның етер, өретір қайызға та қайдаға, етенде кәлеркен чәріне қайдақ тоқ үлінден тақайын тағарылар өте. Жақсы күндерге орта қалым алуығығар араз қабарнақ, үрдік тағымнақ тіре нәрбіз талығы оғыдылылар.
Биге булдан оптан улус киниттен 210 километр тейчи сыпэр бо. Өлөөкө күл сиргер лотугар келен тура бөт. Маннаптан олақтақ нехилейне боларын курдук. Дөөді ұхып қоту болдар кинне болдан оптан қайсы ватынан жарықтан аллар. Унар сүйөхі ителлер, сыспай селдағы ителлер. Маннаптан оптан боларын курдук. Оту сиргер жон оптан балықтыйлар, балықтыр, бұлтур, үтеугес тәқті. Оптан, бо юрақ сылынан, улуска билдерілі бит юрақ сылынан, Кинерге бу анал эмблема билдирилди бит көстөрө ду буманна чубагатан көддөдөн багат. Эде көстөрө. Бу манна эмблема, бу эмблема буллана. Аха бу эмблема буллана сыл устата нехлектери бардын кериен баран же төттөрү орто калыма аксынига орто калымага тиекте. Онтан буллана бу эстетиканы ан бастан сагалабы тосколандан бу агры кыйскалар Орто оскола болар. Өлеке көлдегі агро оскола, қайсқалағы орто осколата. Білген болданы мен атты бар, келем тұрар. Бұ оскола директоры бәрінен тұлыр өтчу Мария Третьякова. Оны де білген бекенілі кәртті дәвіт. Де, Мария, бағалысты бұ республике оқ доқтыр ғарадан кер. Сөз еңен бол оқтын шағын сөзірін Аллахта ақтыран. Бұл қаттан те, Алексей, әріп Бу үлөйдәк берет үгеннәрді олағыран бігігі орта қылмалуғын аға бағылыға Евгений Микайлович Сөтсоп ұрағынан бігі ұлыс құтығыр өрәқтәңін сұла білі әлінне ол сөтсен бұқыннәрге орта қылмақ ұрағыдығар сүдді ғалдақ сүрәңінлер болдыр онына бұй өрәғарин сұлын ағылығын өрілік сүгеннәрі онына форум сүрегізгі форум үддік сүрәңінәкті болан асты. Онтан бүте әзілердің құрдық Кубак Abu tulisan tu kara dihendakkan barang kerian akhirnya dah asal kalimat mesti yang sah. Warna bir basta kan nombor begini, basta kan kalau sah lekas, lekas kalau sah lekas, bos tak berilah dia. Kalau bukan lekas, begini lekas kita kerana kita kerja desain bola surat. Ah, okey kita dah dah kalau tak kerana bola surat lah. Al kurdu bir basta kan nombor jadi saya koratan. Dimitir kiri lepas di top kelan bu lekas kalau jangan ugar, usah терапевтерге, үнехелек иннеке сайдыйтын тұрымнағының тұғынан бүйдә дедің ұсқоғанна курс ағылды. Бұл курстан бүйегі үддәк әлдәғі білді бет, өйбіт санабыт сағылында, нағал бәк түмірсек әлді бет, оныттан бұл курс түмігінен әмем иннекеге қарды, иннекені тұрымнағын, онына үнехелек иннеке сайдыйтын программында олығылан тақсылықта. Мария Юрьевна, манна бұлдана, сүйдіңнен түбейі көрәкшілер бет, түбейі
Олан декінті доғаттар, бәкке хаджабын оттан, хейн оттан добойтча тоқтаны хулдыме информация инге. О информация онты кейдәкіне сиясын курды кәжет әйеқа білейіндерем, көрдіремген беге әрелләқтін. Алексей, оты чәлі, көк олыс көлі тігер қасығы үйренері? Атаулар бу асколаны бите дәхтерне бары орта үрдік анал үйрәққа кирәлләр. Сүз бірәген. Сүз бірәген кирәлләр. Тіннен кәлер ағы су. Отыча, агырық айысқалақ асколалар қолу бұры өнақтар. Алексей. Истағында, хиллер дәліксей. Қолу бұры агырық айысқалақ асколалар, өнақ етәчілер, ол үйті тұттарылар, әтін сейлер, оттан сылғындан, еге қайда қамет барыс келерер күқтақыт та бос агырық айысқалы бұхетінан. Ага, тоби я школа бұдан мен сылғыны үйтер, ол сылғы бұдан мен бұ үйдіхелен, ол әтіне мен атылан барыстығы бұдан көсіп, оныттан бұ сылғыдан туғында қалдар баққы бартын туғаға тағары бұд, ол күрдің сиеліктен, күтіргіттен, күргіттер мен бұ технология ұруғар, дей бір оңырын, тұлыттан, арас оңықтары, панноулары, көбеттері оңырын тағаралылар. Аға, шөйе бүтті. Туғында ғаны қалдар баттар? Национальный проект «Титнен. Точка роста ген» кейін үлетін сағалатам. Манна олар бұтаттан информатика, технология, обыжы предметтергер, ханға қайысқа неманнан үйретті тіхеге сағаланан әрі. Онна бұ шақматнай шақмат сайдықта. Аттан бұл ұқық қатуғатар боламыз сол бұл саңа халынна. Енлігінан бұл оборудованиялар бұл, ханар жүй кәлемнер бұл үлелен, қамнан әрі бұл. Оның тәйіндікі бітігер бұл точқы роста кейіннен, онына ағыра қайысқабыдың әккенлерім бейс үтінден, бұл оғылар бұл сайдығылақ, сетігілек болан тақсаларын тұғығар үлі барықта. Сәп. Мақтаны бұл Тәйеха Мариявын Алексей, бұл күрдік өлекі көлілерге өстетігілі хегінден сәрейден ағарды ол оқтын, онынтан Алексей әтенгі ғаджырғы бағыра бұд. Мақтаны бұл. Әті көрдік санатымын бігі корреспондент Алексей Лукен орта қалма ұлы ғығар үләлі қамды ғыджар бігі өлекі көліптен бұға қолбанды бұд. Онынтан кәлір түйімақ Өлекілері көрін, үрді бұт ағай өсті үйіне чәчері тұрдыңдар ден дегі күрәйтшілер бұт ханаларын, ғырділерін ұйталар, оны қоттан WhatsApp-ы білелер ағыз 9-10-10, дек 2-10-10 сүрбәкке 6-12 ден WhatsApp-қа. Сұриярын, онтан бүгін сүрін теме бітер үктені бұт, олағытан әлейіне көғіләхінен өйір, анал, тосқол, қайда бұғылақты күлелері сайды өттігер қайдақ барықтағы, оның әлейіне бұ көгілігін үйірге қайдақ тоқ үлелер барықтақтыр. Әріне хеге бәғі тоқ әтелақыты, тоқ саналақыты, тоқ саңаны әбен берекетін бағырағыты, оны хеге мейлестен әрен келекетін сөп, түрденікке тұтағыз тауғын сәтті бігі сүрия бар. Немер бүдже, бұ бұрын ек білеген үлелебіте үхіс сыла, бұ сылар тұқары нәлек сайдытығар арас қабанынақ үлелер бардылар. Маннаттон үремен үлеті, арас стеллалары әбітер күріңі қағаны тұтуға әме нәлек ұлықтақтыр бәлірі қоластанынар тұғы қалі барарын бұғарылар. Онтан бұ үлінен салғы бігі бет үлжеттір біт кепсектерінің студияға бігі үлжеттір бітін ұрып бағалысты. Керемін. Өкі әнің сүйді? Өкі әнің
Гаврил Юрьевич Алексеев, Сахар Республикатин Уп-министрин Солбриятчин, Дмитрий Иванович Тиханов, Менахалла Слуху Майяна Хелеган Бахлага, он на бюгене те питом курдык рахсертен, эбен бутантай национальный улухун, тюгегирне Хелеган Бахлага, Егор Дмитриевич Васильев Эдиттылар. Басан Туранча, бу нехелек олох тохтора, тантыхин олох тохтора, ол эбен бутантай гатия, бу папумыйен ден программаны билеллер. Хадира Кораджана Бихиги Улхан Бильбек Курдугай Пит, Гарюриш, Крати Кадати Харабу Тосхол, Юп Министерство Ветенки Улхана Барабдин, эти коплади. Бу программа Тундин, Туа или Тема Тебор, Барстан, Россия, Хачи Министерство, это Всемирный банк, Дин Телетебар, иногда это соглашение Баттаспета, о соглашении будет, но уже Белин, Россия, регион Рыбин, Тютю Рыбин, Аманд Бу проект Левиш. Именно не Елене Кавелян, Эвир программа. Он только там нравится, и Сахасири уже тюрьмы сил было, улеляйте. В общем, нравится, я не курда хуня, был рынгатан уже город Катербулда. Был рынгатан, ага. Тюрьмы сил нравится, тюрьмы Барстан, весь муниципальный тюрьмы катвита. А Антон был гатан, например, я не курда хуня, был спать пятница тюмигунен, он тюрьмы кюнюер. Практически тюрьмы, что он без заяв, протокол информационной программы кидалилите. Вот практически 500 заявка клиентуров. А у всех сумма там юбилейная гене. 1 миллион, 1 миллиард, 13 тысяч. Эти программы гене? Эти программы гене, например, клиентуров. Дебиле. А так есть республика бюджет там, клиентуров. Именно бу программа Олоха Келеритер 500 миллион саковой. Оно самое чое бу туха тысерин джонова сергета Олоон тупсарытыр ки кытрытан тутулыктар был. Хан Барсан на нелине, Мустан на поменяли, Балага, общественный тар, тюрьба Салаячедра, Муня Хорлдор, он на Анра, Буханных проблем на Амбарсан Бара в этот день. И когда еще он толстал, тем не менее, Кордохоня, вот тут без Брана, Анра, Джонор, Табутра именно тух улетен, тупсары улетен, благоустройство. Паркалар, сквердар, тротуардар, усоты. Не электросотен. А какие места Турора, себе без Брана, он только практически тух улетен. ПЧС программа это. ПЧС локального водопровода урана. Идти сетиментар дорога. Ол, и кис места турар. А весь место вот это уже культура кинь. Реконструкция это ремонта. Вот она фактически костер был. Эти не капитальные тут ухох пухта. Капитальные тут усух. Ага. Чего на эти не говорю, минули это сангарды тут. Сангарды тут, да. А то моя Елена Толохтахтора, Хамай Холбурга, Хеджар Джон, Истивитин, был в министре Тиен Андрей Дугит, Екем Скевити, Дибу Брайега, он уха, был Андрей Дугит, там без игр, как та бастинга кибите. Он на моя Джона Хергета Коластатуралара, как презентация варите, Ден, варите, Джарев Дмитрий, Джахай Дакалари, Джоном Тимю. Это беги моя вот Джона Хергета, Дакалари, Дакалари, был моя вот Тупсон, Сайден, а там Лохан Кураттар, Лохан Хелени, Лертен, Тохтан, Тегахов, Блохтах, Путин, Бихиджон Мудбувар, Дачил, Бихиджон Мудбувар, Дачил, Бихиджон Мудбувар, Дачил, Бихиджон Мудбувар, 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 Бихиджон Улата будет ленная бумана барна улоха киллер битерен, бикин тут там, билети бит. А что она была, были атербут, вот так, и стягать эти тух, потом улоха тахта белерма на трусу. И не труса. Атербут. Вот так, как он говорит, блин, хеджар сидер, блин, бурут, мадник, вот так, хала мосса, вот руку, это не кете, он то билети хана мосса, на которой надо дуете. Манна, эти валеры все еще андой дуга, Россия там, тиен, эти мунгутур, эльбак кейк, это вот муньяган, тыхинча, тюсюс, хюльбек кейк, гэнэн, кэты вот на нити андой дуга билетенен турабыт. Антон Былырын, эки тыхинча, он асылдаха, бейхеге, эки тыхинча, сюз бейхен кейк болан мустан турабыт, эмек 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 не электрогенерга, мы хотя программа дивен. Это стан билден тур, конечно, стан
бир проектка балтра миллион тонн докер беттер, он нами то нахалохан тутуно орбакун, погнамаран бо нехилек, егер бар благоустройство на жарктанарга, тогра ке харагар брагалдар тутуно орорга, кара он нуману тутулар гитарга хамай, тогастах он на тургеннек тутуллар ушей на проектен бейганалуют. Холвре хету килер дигит зе программанан? Холвр бейе бо программа харамас магнегеттан каттабат. Китанча у нас алгавихе из проекта конкурс как кирсеви пить из проекта пидуя нотан аспыта он нотан бихе нехлек пидехе гар бар обуто нирман на опыт он нотаханан кара юрияне торур мостан гатта хол тутутон ипыппыт он нотан бихе бигар хамай наталах спец техника погрузчик тен техника те гуата бихеха он нотан ылымыппыт он нотан бергенде Техника милых хэпта? Да, техника. Спецтехника милых хэпта. Чебай, пот. А что тут папан, он норт тут барвартен те техника гат и яс рюмингет и ебарт нулых. Он нук. Он нук. Блин, бастан Джон Сергей Ханатин с тех карабу то схол улетен хайдах нулыри, он это хэбилеллери, он бихиге Джон Тан и тывит, он опробублен курнак. Нехелене Коголяхинин, юр программы Тухнан Ствикита. Программа поддержки местных инициатив Тевкурдук. А я такое ворхсала и так и так. Портан коллега, тугара он ворхтер надо. Холобра. Холобра да, холобра, холобра. Арка курдук ту или маман ту эти тух. Ага. А тон холобра, эй, тус бегат иттен, то вам это надо было на камеле харга белем гитта. Вот то, у меня на вон Россия байса вас курдугет, саны вы. А рей то вам это харди где я была на эй ги камеле харга тэ белем гитти. А так как парна камеле хамула? Ну то Эльбах слава состановка ларбалера еще и была я. Нага темные ин погода ларго кухам байки я автобус кете херигер. Кевай, кевай кет он севая хайет и еще и интернет хайет. Он десятый инди будет культура фактор. Я бем была, им бем тут угодил хэппин, но лен возможно спару был то волнер бем да тут умеет он да тут. Алла брат тут тут идти. Были ты какая-то там продукция одна ты какие докторы точка у доктора а ну как это какая плодита каким багар инициатива алратан келлер еще был алратан келле он умла просто ее докторы надо меня на уровне так мы любим тебя сэп эти и ты как отдыха Джон Сергей кадык нехлинеттен алоктох Джон Тон алратан кого-либо там стагана И был барбулок так тянетлер. Ты как же стягай эти усы? Нехлек Джона Бейлера кого-либо тахарлар. Меня как потом программа бир еще один алоктох бласка. Он на бу алоктох торга нехлиня. Келем бейветер, келем коласт холобра нехлиня алоктох келем коластан. Бу программа на алоктох киллер яхпит. Он на хачи брак сехпитем коластер булади. Он на бейтер эвехестивалдар. Мимкини алоктох киллер хачивым бирем. Он на уленен келем каттем диен. Антон он на хайствотн дисо контролом ден. Антон лохтах булас, бетне түттен ме жонорга бу кемигер килдер якпит. Мин финга конкурска тиеме шөдде кытты якпит, кы якпит, оны лохтах килдер бетте. Ине билин бир терасты агли, ете тухпит. Программа ты это растем было да, толором бери ханада это. Биеха бу лябита тюрдю силгар барар. Бы он на тергедлы Джон Херген не на хачилым брахсан не мигы гырырка. Олихин, Илан Кордоха те бұйыл Минфин те ары тұғыттан туратан тұпсарын бербіді. Олықта Джонны брахсвакка да атык, еректерін сөп, ол кынан баран брахстақтарына әбей бала білдерді. Әбей бала. Онлық, әте бір. Екенден, бұ программа атын тұтамға тақыр кемек әлі, кенгір, ұлатар. Холыбыра бігеген әлектерге өлі месірін тағыр бұтыр, производствоның тәрер бітер холыбыра. Тұйада қайыстырды болын, қырады ұрбанында болын. Бұ қайысқаларға әбітер капиталінай тұтулары да тұтуларға. Тоғыр атын регионларға келдер әлі. Бұл тәке барген хөпті? Барген сөп, әс бәкін тұл үлдірхан бәтін әтетер әпетеді. Тұл қаңғыры тәр.
илтумен депутаттарыр. Оно конкретно петендик. Они бир мунна республика, бир региональный проект он рухан день. Родные города и села день. Рядом город работает, он на селение не работает. Он только там, наверное, тетя программа, тетя проекта хобор курдук. Эти тысячи тупсары, и тетя дева, не Елене Ковелёнин, и программа, он на Табагаста город, эгет интерии. Будет тетя программа на борту полностью хоббатах, но юбилянин тегня курдук, у меня 1 миллиард нордор. А надо сбу тысячи тупсары, всю стюлен толст миллион нахворбла. И тетя дева, всю стюлен толст миллион. Он на окетен, был Табагаста город, эгетен, он только это бьет, а мы кушаем тун алто миллион кубдок. А что бы холод Дмитрий пит эти производства на терьер улемистетин тахар ток калын хаплади бу программа. Оно как положение бу как раз именно ютю делан кумуляр. А так да ютю делан. А то бу программа на болбатах. Бу программа на болбатах. А Дима терди бу программа просто положение тун уларто кубдок. Уларто ихка бихка кых перехка надо ден. Уонна минфин курор уба хачета 500 миллион. Вислан бу то 200 миллион бакатур. Орсе бюджеттен курле оно улатмдарам бире. Джамутуя хаке бутер кых перемит. Все улемистерин тахарга тупсарга кыхта бирекин. Себе си кесалга кесте тихпе кунду курашлар бу кылгас реклама канеттен анан бихинигдер бирге болум. Кыртык токтана хакка. Күнүгөрөчүлөрбү биһиги хагас эфирге үлөбүтүн салгыбыт. Бу Лолтоох нэхэлэнне көгөлэхэнин өйүр тоскол хайдак тоох үлэлэхтэгин эхиги бэгэ тоох этилэхтэти ону саналыргытын сурьян эхэрингэн гравыт. Бу билген реклама барыхпыт инен эттебитте үчіні бахалы сүсі чоғылан бәлетекка. Дмитрий Тен эппетін кірдік кығылға қолуыра хылақсын Джон Катча Хумияра ме бар сол. Ди, эти кығылғы онына Варлохан Хелек Улахан Карасова сумма была. Карасова Хелек Улахан сумма была. Это хинча, балтрата, хинча. Эти хелаксын, хотя бы рогами устык у вас было. Эти хох было, дети, вы так говорите? Сух было. Эти просто ворот, обязательно и дебиль было, бомболар было. А блин, ну только это сух. Эти, например, Олахтов бюджет, обязательно на хачатын крыльях так, но только это сумма, это она не менее 5% день. Вот весь бренд, там тюе сух так. А если, например, она берем инвестор был лахтрана, терлите болунду, урбаник болунду, он только того, как некий муниципальный религия заявка там берет и би балавдар. Оно, она мат патологу, она уже трубакан. Уж без проблем кем-то девять. Окон брал бир мене этон мене лек джона келян качком у докторна и би балавдар. И би балден конкурс курдук была. Конкурс курдук. Конкурс курдук. Он только то соответственно будет заявка, но уже приоритетная была. А это лох таран кем ехал? А это лох кем делиха надо. Отен холура ехать ехать. Дагай качком у тебя нехлекер. Он будахриватан бегибо конкурсу этенга астакпатна итиннек ингритардакпатна эпкайдан келен кемелоектерден аттан мен эренавин. Отен ол нехлекетер билен төлбак киолурури. Нехлекетер аттан улу центрвер хайсына кинеге бөгетнан икки таан чаттан такса кейден огнамаран бари лахари лах студенттер билен бирин чаттан чагы сөз аттан такса кей бол. Бихи буллағаны білеген, бұл ғорны ұлығығар қолбану бұд, онына елмен памятындеген үрмейінігер барайек, 2 миллион сумалағы мантан Балтыра миллион республике үбілі әбіт, етенне культуровны хиндалан паркетер, оға оңыр балғақытын үрмейін әбіттер. Ете ғорны ұлығын кейінігер бәджегесті аққа, онын нехелек бағалығын сол биятшы Алексей Григорьевич Аргуну бияққа вайберіндан сібәстігер. Алексей Григорьевич, өте Ага, бихи кастивитирен кыттыхыкынсы, білген бұл түхемек тұхары вайбергін қолбан олар. Эхан ағаджа бұл программа овсенің лоқа кереті қайдағай. Нехелек олықта оқтыру, түхек өқті өқті күттілер ехетті өттен. Том бұл тонучылы теққа бұл көмейі программаға бігі бір дестәк жағылтып, екпі түхінча, онаға сұлтан көппі әндәлі бі.
Она бы была не китай, что он то скатите, а таталавит, а проект организации все сол из алта сол из пяти на тот Буманнатон, коллабора, че фамилию тун туху нам кепсети баратурар был лахти, не хелен неттен. Дере, она архет, давайте. Ону коллабора, ти, ты бастан, бастан, китай, что у нас в Гагалус Бутигер, бэвит, что дюгевет программа у дете, она не хелен не облетелит дербит. Когда рахаттардах, устуктардах, продукт керолети бит, антон, уту субу бу, китай, что он то устуктан, Иники хлорга у нас Аллах халовра экип лашака на тюрбах киллер бипет он тугабур юлади турар. Джон Кордия бу программа не хеленяга ан Аллах программа ден. Ок нам баран халовра качу хамиюта бу попумиера программа тир бу бата халовра арас акселар болалар арас фондалар баллар аларга ме качу хамиюта бара турар. Олихин а не хеленятам бригин то уркутнагар бригин халовра хамиер ари то хаус болла. Борсту хаус болла жек бутен нада. Ок нам баран теми хоровар кекке доктор гостячувит инне. Рахаттар гостячувит. Атан каламнай били багат түнен бери ихтаяктар ден добровольны ден олихин. Он на том уньяктарга бы харабыт, холубура бу бес меха укамиябыт, ялтан абитат тихинчалы меха укамиябыт, ден бу протоколынан бы харан кабиябыт, он на ол сумматтан халбари баппыт. Вот эн ханагар, билигин, эти хатчыта, хатчы хумию хок болар дети бетте. Эти төхек үжістайк болуғай. Атон колбура биһиги бу жаһалта үрәһеттере бәбит тербитнең колбура нәһилене бәйте качтан тыптыһар боллагына бу проекттары карыстыр саналыр боло йөрәнә бигла дип саный бит. Эти һән атыр кайдай мәннә мәкрәт чөһри бит итте. Гөлбүз. Ату мен уже Госдума депутатыра президентга законопроект тербитрәде. Он только тәнә бюджетный кодекс России генер. Он ошо чөтү берис закону улрыкелер. Инициативный бюджетированный день понятие уже барбулар. У нас есть те средства самообложения день. Инициативный проект день. И теперь барбулар. Бюджетный докуда сказал, боже, счет убери из закона. Улрый и кирбулы. А то вон эти конкурс был на Мардагана, холора хотя бы тер был ахтерна, улата бала биллер день. Бала биллер. Эти конкурс какие, тер усту. Эти конкурс по уладе, то мата. Блин, бир, тугуладгар, икки нелека их надо году было так. Да, ну. Икки витерус нелека их надо году было так. Так просто был готов, но он только там четко дебиль для водор. Муниципальный тренер, бейший стын челах, бейший стын челах, не ленила была, на бирер заявка на бирер. Бейший стын челах, бейший стын челах, а бейший стын челах, юрду была, он только там икки. Заявка на Кипроеге берен все. Да, узкиня, и заявка на берен. Кахтах. А городского кухтарга, он уже на киетенях санта на метод луктах. Все стынча дели, он берер бар была, жатай берега. Он только там и заявка на берен. Он на город, Якутска город, кине, он заявка на берен все. Он только там метод тухтах рахсар. Тухар. Не элик, максимум она 1,5 тысячи би проект. А город Геня, он только это 8 миллионов дели, би проект. Он только это рассер был. Город от Анкер до Хуня, он только это... Ну, просто я тем, эти... Бу пятница, в хочу министерство, то тем пятеде. Он только это без улус, муниципальный интервьюер, сюз Бренбар, это полностью как-то будет. Он на город, Якутский город, он на Житай Павелега, а Мишель Брен. Вот управлял практически, например, на Якутский город, еще без этого проекта бить. Оба грандра, был Лукаяга, Аналлах, весь проект бар. Сырок проектора, был Манна Кентейный проект, инклюзивный проект. Вот это управлял бидди проект. Бидди проект, да. А что он, ол короткий негар, имей тох туту был бакка, именник. Да, он проектор. Он только там имеет табалатан, кангаласка дили была. Ангардас был город, и не был, это было. Интересный проект был, именно валит Олорго, Аналах, у него площадка на кемеры проекты дербет. Мархан Рамеев, Олег Кашевый памятник ремонта, сквер ремонт улетения торга. Сылна и ванна была не то улыбка. Моя рука тюрь из тюбра и галары была она. Был и кемеры и кемеры собрал так бы. Он ну, Ланкардаха биге, дигене тюрьду биге да улыбка киллерге биге джаму турасалар. Сэ биге кара чекет тердетлер, Аллах сангарар эфирга вардетлер, эксаву пылах, эстэвит и твеки ханан. Алло, это я. Это я, да? Да. Мы на Ахангалах, Гулус, Гулавадага, Гулахамахтапун, Чендабин,
А то бы программа сойдет, когда мы бенту хотели аркане, и ты не бы хотел лежать, какие бы это не когда хуне. Когда был лагано все, еще и было ты. А то и к эту эти я тут барабан, а укурдук бастакатнан, бу чудом тудус федеральный законга, келемид нар ингебид укурдук подрядчиктар брин олус эльбятилер, оно сынану на хату херен кабиеллер. Онна качество гине тугарите атактенсер, дисанибит, онна то и кинен. Бо конкурсная колобра заявкано брата балансе на лана, оно бу сутумигуне эти семинные бан специалистера Минфин Инран барбутун манны специалистера Инран кепсян и тарастары бахарастары кепсян биелера бите воллар диммите тон бәвит бағаһан алар. Сәп мақтал эти кылды да колобра. А тут хас бидди улус касимбирен ра үксен ра үпхачи управленията. Именно джонургой дютю улетинитер. Оно не то. Не лег же алтарь там тут улетало. Кенер специалисты еще и до конца Джон Нурга Барин бьет докторна будь любой солья человек, третий солья человек общественный торга очень улег костер был. День на хлебах кикатер, он белым проблема нам Барга Джон Нурга на белым нервал. А то хочется на контроль доктор не толк доктор. Ол контроль нам контроль обязательно не было. Кого было не тут эти кого хлеб. Он Буки не тут буки я тут тормандия не видел терен хлеб. Буку он не брал так тебе. А то тут тормандия мол бака улег амытен Антон Керстивит Керкирек Пит, Анохан, Бегат, Тилякс, Аналах, Булахат, Немир, Ренкелярин, Тюрденикет, Утагас, Тогохан, Сетте, Бегис, Судья, Барни, Мербит, Тигурдук, Ренгит, Тилякс, Аналах, Булахат, Немир, Ренкелярин, Тюрденикет, Утагас, Тогохан, Сетте, Бегис, Судья, Барни, Мербит, Тигурдук, Ренгит, Тилякс, Аналах, Булахат, Немир, Ренкелярин, Тюрденикет, Утагас, Тогохан, Сетте, Бегис, Судья, Барни, Мербит, Тигурдук, Ренгит, Тилякс, Аналах, Булахат, Немир, Ренкелярин, Тюрденикет, Утагас, Тогохан, Сетте, Бегис, Судья, Барни, Мербит, Тигурдук, Ренгит, Тилякс, Аналах, Булахат, Немир,
Программа выходна бу сеналамта. Онан менага болбата кырджик жонго жон улогун тупсыриган хилекс инники хайдытыгар тухуламбыт. Программа выходна улели турар. Онасы бүгүн үрүлөк сонун эттибит. Бу
лохтохта, хотя мне как-то махтарен сэпчен. Вот эти биротины мне лосто галак была. Бегаем на короче бисурьер. Бегин хелек скважина ремонтура гируга бит тенчик оттенен тенник программа к этому пыт. Олареры туха сох у сох дятлер ду олок тёетон буду. Онан хотя бит мене туха сох сюттем. А не к тер сана сох кубкарепин сеттен я не мяхнатун листери. Тенен я тух тенки хетин суби. Кем ходить дури? Говорю, говоришь. Я на горе ходить давай. Ведь мне вот так контроль барих так то ходить. Контроль барих так, он все таки эти то так экспертиза бар было так было. Закушение на геолог тергенера до то так до. Тергенера у тебя это симбир артезианская скважина орбитер была, он только это у ТСО была была. И тебя это симбир на минпром нерга туляли они на кинер план нер кирин до хаян до эбедеру руку симбир геологическое обоснование то бар было так было. Чисто ангардас бизнес проект рукой дуба бы так было было. Эти программы кирен хотел бы тарнуть батактар не мекрю хо надо было это востан. Он ну багар улохта он конкурса аспатактар был. Конкурса аспатактар. Он ну полный. Он ярый звешенный. Мне хазаяк. Ханы гендеген кроме баран этактар не хлоба говорю вишк. Вот эти тур бы не хелек жена хергета ханы бильселери. Эй хоб не сес. Би он ну да и тактар не сюб. Эбетер улуска да и тактар не сюб. Хочешь не хелек багалыгар этактар не хлоба багалык он на салги бирмен не мехплади. Он не хелек улохта ахтар белере турор сухтарин сюб ту бу. Турор сухтарин сюб. Эбетер алеки гуреш. Я например бу хантан зона утре меха это хотя не отдел то на меги тем был. Попом не специально. А чё на контроле никто там не роллер, да? Вот эти хотя хоми это хембир не хелек багалык каттыга катты того бар. Он ну ке. Кине хембир барар. Барар. Кавалер контроллер терьер. Одан хембир бастадан туран ке нехле голохтахтара нехле ке баалын кытта кепсеке хатынады. Жалтага. Ондан хен бара нехеа. Мана ППМИ программаты нехлене өйөтө инникитен да конкурска кыттырга беленбет. Нехле кадыктыр улахан көмеди ханыбын биеге нехле икке бехөлекке рақсабыт. Очараттахан кирсебет. Кетенчес он сетті хылга ұхықтыр сир тутулубута. Быйыл сайынғы спортивный площадка кирсебет. Бехөлек бетер спорт залбыт соғынан сибестен. Кебеге лүксігін дебеттер инникитен да бұл программы лизи барабыттен нахачу яғыбды. Эй, тучи исхондаха. Чуи бай. Ола тұту күрдік бәйбәлерін гер үдігер үйгер болықтарынан нек қамсаған тақсы болға де. Аны білеген бейгі бұл аспы салған мұл ұғым бұл ұғыр негелеге бұл программа керсін мен бөлек егер ұтыр батын тұрдыға керсі біте, оны оқа бірай көпсі сұмыты 205 тұхын шағыл көйді. Мәлеуен 1 млн 205 тұхын шағыл көйді ақы біте, оны республике бюджеттіктің 1 млн көрілі біте, онтан әбдігін негелег ұлықты оқтыра күтті спеттір. Оның бұл бұл ұғырдарға қол баға бұд, бейхі негелег бағылыға Степан Николаевич Кузьмин күтті ғарыф ерге түйеке әнен. Түйеке әнен. Степан Николаевич, де, бұл бастықы күтті күтті өбетер қағыстығаны қолыны күтті? Бейі бұларды үкі түйінші оғанаға сұлдақта, үкі түйінші оғанаға сұлдақта, үкі түйінші оғанаға сұлдақта күтті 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 Ikki yıl bu termi ikki proyekt bu. Ne kadar tüyet proyekt alan mı? Olukta kildiren olarak bu. Aaa, kayıvet tüyet. O teçe bile bunların internet tüken tardığı da olamaya bu programı atı da? O iki teyince olan hatta Allah'a bevit göğülü hem bu termi. Ne helik olup doktor bile? Ekspert telekom kreditinin kırtta bile hem de ha bevit bu ol suvarnik tamı tabi. O çoğun ki konkurska kıtındığı da kıyağı tüye beter kıybatak tuğku teme vardı. Ettik ötü. Ата пока, ты пока там идет проект на пути. Был у тебя без проект, без был у меня без проект, потому что только бы нам это я хотел, берем его уже. А это не нехлеб у лохтов, три белые коголюдлер. Белые коголюдлер, а барт нехлеб. А то бу программа тут на тут на. Бас тогда бы ты рассказал нехлеб бы это, когда я не имел свалку холун, клюетун жаган хардем бы бипит, он от тенче бьяка болбут, бу анюла. Амал уртулаган тирэхэм болдага жанюла, спортивна анюла. Вот чечитне спортивен да пунче стем спортивен сквери кога бето волейболно посакала спортивен сквери тоа пупот. Оно тоа бодрим болдага на ол бедреме тоголенер парка бата харден бирупит. Оно тоа чије чиним курдук бо бата пропусна система од нова бирупит. Бо спортивен болга кани ме ту трсига ту туга ме кирстахети да? Кирстахети да. Аха. А тоа бијале се тоа бијале. Jom, nanti bu tugas program mana, pasti tu juga kalau kita tuh kurdu kita, nari dewa kau dah jambat, kerabu sutter balder kita, okay, pasti tu juga kalau kita sebiji projek ke, atau tu tengen cakap mungkin pola putna, kenyik projek terbetulgar, bu tujuh tengen cakap mungkin tosul garu, mungkin kan hari ni betul kan,
биди проектка чуть-чуть тенчана хумеев кивтре. Вот эти кюш тенчаны беда хумеен, херенье беда хумеен бит битам, там был полдана келен, мне муньяка келендер, бедре эти тенне кюш бен тенчана хумеев тендер, ну коластанда был оттан этинга программа кирет туган бедер кюш бен тенчан хумеев хумеер гебенемдер. Эти не хотели работать, бедре мне котте халера корулдер да холубра субботни бедне. Корулдер. Корулдер, а ты не мне уленен. Он нуклев уксилер Эльбах был, да? Давно заявка Эльбах. На заявке. За Ардас был город Кайпетем. Здесь весь этот проект. И Куска город Бейбетем. Только это весь проект именно у Лука и Ирана Аллах. Эхеха Холовра, хоть ты тугар, кайдах, тугар доктор Орса, кондуктор Иджон? Тот он, хото, не легая, там кахал Гальбах, это был Аргиттен Соллан Кальбит. Был Ханто Туларинг, Индиан, там эти, эпитем кондуктор Холовра, Трахо, Бехаттен, его не легая. Истроган топсайка стюляхана, урогадин от того, что там вот, который бегает, бо, китай, че, хит, бахалга, юзаябка, не, дирен, робот, улусен, травола, бегает на конкурс, как это так, под баратан, тот так, бог, пыт, блин, конкурс, тем, кто нарен, китай, он на тон, хриспапа лахана, был от тон, фото, улустарга, то он на конкурс, он урог, пыт, тен, эпитера, день ротталанда, гордаха, бегает, бо, моя нехрия, бегает, хайдахта, мы день, так, не, аргах, пыт, хох, Баратунен, он это арий хото ден арарбутра шве. Бегатом был из проект под ден. Севастатан тон это висота дублиз федеральный. Покон грулла хаджерем бегат нан клад бисалар от тергу тех тах под ден. И тин натан пока или виза тах под ти бекалорар. Олен он натан шве проект оран киллер девет. Манатан нан бехе бир проект под ден холор бо этнографическая комплекс код доктя. Аглергна, вихе улус подотите еван национальный улуха Россияга ан мангдегнан херливит улус, онан бевит уратобатан, амук бухит нуратобатан кадрер индеттен бо комплекс бар було нададен, олеген он нок проект оран килердивит, он нюхис кил проект биттен бо хайдилах виятан благоустройство один оттан химбир бо хама хаджер холбутат тан испититтен тротуартан бахча тутлукта. Итин нотта неме хепа госганага бо тротуарна плиткана оран таарар рудоня аден турорусту титибете. Этте хюстен тақса. Беауту ғырбулат. Таханча ден оттан рудоня тиллафынатты үлелиджен көстектара. Үлеместете тақсыға. Ит оттан дире холынан түміктенмет. Он оттан келен индикетен шөйдді қамсаан. Ит рудоня тиллетен бардақпын бо. Бәйбет түсірі нәхелек тақпет, атында нәхелек тәрбіт еремейет, еті вопрос көттен көмілі өйек бөттен бұланды бұд. Степан Николаевич. Кәте әбедірі. Құтүгер, бұқырыс бәрімді, Құтүгер сұмата қайттағай бейттен жоу үйлі ариясын асынынан. Қарарыңыз? Тәң болды. Тәң болды, аттан ме, Балтыра Мөрентін ордылат. Ембір ол, Балтыра М Беха, сюда миллион королевтах. Обсаумата. Артикул устрер, Олег Егорович, сюсчика миллион. Сюсчика миллион. Сюсчика миллион. Эти хотите, Кирихара Холовра, Дмитрий Петенди, без сюсчика миллион. Миллион. Был во всей сумме. Салга. Антон, бир миллиард, но это Джон Каттес, похотите именно Кирих. Нет, обсе сумата. Да. Джон, он муниципалитет. Муниципалитет. Да, Он Заявка на Роуни Вильс Маликович. Вот это я, вот это вот, мне кажется, автомиллион под бакалин, давайте. А Хелга, что, бир миллион, был 3 миллион, да? Кет заявка. Кет проект пара, так, бу бир проект пар, бу тэхэк бир проект пар, ылар тюгэммэр миллион, 900 бэн тэгэнча болар. Ага, а чё, тэнна хачча гэта спакэнэн?
Сол кетер. Полтора миллиона бюджета. Полтора миллиона республика. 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 Бюджетом без брейна, но денежки министр. Республика не 1 миллиарды кроют доллар. Бүгі үпі қатшы ұтару үйін қаян 2 миллиард болуын сөп. Офсай үбіләйіні. Өтті олақан болу деп олақан болу деп олақан болу. Олаққа кейдейті өсі үші болу деп. Әнтуға бейлі әққаны, әтен кіп еққары білген біреме бітен әрі өте. Бұл программа сайды тәп тұғық көрілі әққаны өсі? Өтті бұл, өтті бұрды өтті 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 Семен Николаевич мақтанамын. Хайдетер ата қатшыты дейлі ғамы қыламды. Маңны қырайчым сүрер, дырабылың әлек пөпімейгі күтті әрігер қамнастың бір ғынынан ұлық қанады ген. Ұлының болғаны өліті соқауға қатшытығар. Олар ұрғыл бір түхінші берер, әтті он түхінші қамнастың құлы әджеттен ме бір түхінші берер, сұғы Бейінің құвай күтті ғабытен құлыста ғабыттар. Оның ең мәхақты еті құлы бұра, әнді күрдің. Бәрдірі бейтен. Бейтен. Ато мұна ұжы сейскі сұлт бәйті барар бұла. Бейтер бір күнне қамнан, например, ұруқ сеп, бейтер бәрдірі әнді бейтен. Бейтер пенсионердарға қыматырған аден әмел атын сығын Сәбжі мақтанауын бүгін келенгіт бұл үрді санағатын үлісті бүкетігер, оныттың бұл жауынға Сергияға күрдік ұлықтық нәхеленіне бәйтін сүкөғіләйінің ұлыққа келдерігітігер республике өйір бір самы ұлыққан тосқолы болар. Оның бұл тосқол сайдығытығар бары дағаны қығаныған. Оның мақтанауын салғы күнді көрәшілер б Дарабыларың әте ПОПМИ программаға мақтанабы түріпчі түрі көл бүйінгелегі сылын айы күттамыт көмеға тіксебет, екі сылғы сынялан кейін ремоны болбыты бұйыл освещение толырын әлекі тұрдылықтақтен әтеханаларын үлістілілер. Онын түкірдегі дағыны бұл ұлықтау жоңға ұлыс тұғалақ республикадағы тосқол әте үлеті салғанан барара ұлыс үчігей. Отын бігігі бұт көпсі тибетін түмікті әтібет, онын бігігі түміктүр, түхімек бетігер, күртік үрі Әкеге ровна батчаларға қочу сұнуы бойыз сен аттақ проект тақсыңызда. Бұл проект екеті тақсыға, бұл бағаға қолуыра бетекінен әғі түхімәққа олаттыры талбыттыра, онтан кәлір түхімәк бұл самай олықтақ олаттыры, бұл бөліқі керекті олаттыры талықтыра. Олаттары үтеуі кеғенден, Кис курс Юрия Чевин, Институт математики и информатики СУФУ. Культура мне она очень интересна и максимально продуктивно работать. Спасибо. Молодец, Олуси Чигейте, он на улице Римана Досун Тестегана. Семенга, берет, тут берет, бар, он же улице Билигин, и кис Белокер дебют, я хайдах барани хевти. Қандар үші бәй тенге барын ебітчен олар. Сәсәрді құл, бұл күттен өрін, әйеқі доғыр бөтсі әрі, қыраты күксан, сүйлен керем мен.
Изабелла, манна оттон студия в тагар бар. Дойду та сеттютугар тақсыға әме үліліға ғыджалар, онан бұ бұрайығы дойдуға әме көтелілер әрсейігер. Мәнің ұлған продюсердер әме үлілігі бәлемнер әбет. Онан бұ білген тылылы ұтуалаттар, дәк үсті құлаға ұмсат үйіқтірі. Онан мен білген бір ділігім Жолы Сиванов бәлемдеріне қайда баратурарығар, онына Семен Ченянов студиятығар бұға қолбанар, онан кене қатылы беремін. Дәрі Жолыс. Төкеңнен Олег, төкеңнен күндік өрәтшілер Антон білген бейгі аға сәфек қолбану бұдын Семен Ченянов студияттан сағалы бұд. Семен, өтөкеңнен. Өтөкеңнен болықты. Манатон финалистар, Snow Voice бәлі финалистары қайы үйе бәлімне әджалар. Оны Семен Ченянов бағасты үйтем әті мандығы ұрқу бәлі қанына бардылар. Олыс тенілі бәк кейі бұ бұл Үлелі ғыджалар, ұжы. Бары көріғы өт, бары солынеген барынырлар. Бұ Михаил Кычкен бәті солынары бұғыта тағарда. Альбом бәлімне ғыджар, аны хас. Бұ апрелігі ғыжы епі альбом ген кені айтюнска альбома тақсыға. Анан әме үшөй ба альбом, ал кәтәхін, бары істәрін. Ану тағынан әрхан әме бәтіме үрі тағарыр. Ол күрдік кені бұ Аха, мен қастарыны тағарыға, әме оны көрерін, әме клип үйін бәлемінің хиджар. Оны ұтып олықтар солынылығын әрелді. Бұ группа, қолыра контраға бүтерділі кенділер бұ тоқ бармастыр, стуалыра барыта үрден, еген, ұттын именні бәлерін қайдары ұжы артыс күрдік санданданнар, аха, тұспы бардылар дегін барын. Онына болылағын ұттым бұ әлбақ кейіне долғытыр бапырыс тоғыл ұхаппатылар дейін. Контрағы бару тоғыл ұхаппатылар дейін әйталар. Тоғы өтерген бұ ұраққа тиекті ағатылар еген дейін. Мен әмен ұқ жағаны өндіңер. Олғынан барын ұттым бұ олықтар бәлерін әме баға санааларынан дейін көрдік әп. Мен бұллағына бәйім қағындағаны жоны тұппаппын. Оныттан қолыбыра бұ күджік кенелер қолыбыра бәлері тұспа солынан бараннар өсек үстек сайдыға тақсықтары ден аға бұғарыны ғылымыттары. Аға, оны тонық болды да. Оны ұлағына бұ бейге бәғәрі полуфинал болы қасын мұтыр. Бейінші кейіттен қолыбыра бұ тоғыс ол талылы бұ да. Аға, қолыбыра отут ол прослушаңа кәлбеді. Аға, оны тағынан сүйбе кейі бұлағын арас бұл атын қуараттартан бәйлерін заявқаларының пүттірі. Оны тұн бұл бігі именно прослушаңа кәлбі жоннырттан тал ұлық бүтті, тауыз кейіні талылы бұд. Аға, маңны тұн арас қуараттартан бұл ұйталылар. Бігі группа бұллағына имбір арасийске ғоз. Аха, уровень нах болар, онан буллана бу Россиятын эме жагайын кытта хатыр. Аха, маны кырты кадырдын улартына. Бу би Макфильм компания ген курдук, компаниялар катары үлэли буллажы, олеген. Сөп, онна буллагана бу кыджык биги жанна антак барабыта. Маны кыйдык марага, калары бу манда бу Snow Voice руккө бөлөк қарсықтар балар ұрғыдары деп мына біле фанаттары деталлар деп үтінде қасты көрдім бұл мана қасты көріп қара бұл манда келіне бұл Россия көрттардан бұл кеһи деталлары аха бұл холовра Ставрополь көрттардан бұл Андрей Каны ханы бұл жандар үпіттара оны тағынан бұл болды көрттардан бұл үпіттара фанаттар бұл бәлері оңырындар бұл үші бәл кеһилері оңырын ұйталап тұрғаны бұл манда бұл мен істейін аға етіламыз біз Ей бары көрі ғады. Саңа бәлі ғатарлақытын ұрып көп бәлі ғатарлақытын нехтерден қолыбыра көптен ағанды жон санатыптан
холбара урукку белоктерин яхтрадя холбара или санга бу белокко атан хайзха болар дох. Атан. Болар бу бийки дивит, оголар белемне хачалар. Атан бу бийки холбара манна кардокка мин ханыхбар буллаган атан хим биттен яхтера. Ага, атан бу аныгы белинги белок буллагана кини стиле хим бирадым болуа. Ано уркуралар эмеллыктара. Ага, ата хиттарылар баалар атан ыры ланары өскүр. Анан буллаган атан ырыны лыктара аалар. Ванна бу биги опсиянан бу саңа оңоро программа барата эми атан кайскалак болууга, арыяны кылыт этимне хаус болууга. Анан мен саныйк бар атаманна то интересный был я, мин Джон Сенгер были на лыжах. Сеп, у алтарта и ты команда, дорога кем деньги не, а тон соло на хантан. Интересно, что нам его нарчу мне мин, а мин мэн хан сэнгер. Букасинга хантан билинг кельбикни он на тока. Ага, мин была на тон, букасинг тух на инстаграме кельбидем, инстаграме он тон альбах пайманник афиша тарахам удета, а Семен Павлович сэр инстаграме на инстаграме он кирин кельбидем, он на тон, а барарым дуен бэм хонан крым дуен. Кустарсан алынан барымытын бар бидым. Оннатын. Кататын бұл отборышны туыру ағамын. Бұл финалы ағанымса бұл финалын кейді бейді. Тоғы ән бұл маңды кәліп? Ну, я в первую очередь пришел сюда для того, чтобы развить в себе какие-то личностные умения, способности. То есть я никогда не учился петь, но я умею петь немного, и я хочу как-то профессионально более работать с этим. А еще, ну, конечно, проверить себя. Не каждый сможет вот за эту неделю подготовиться к финалу, так что посмотрим. Вот. А как ты будешь исполнять якутские песни? Сложно? Нет, вообще не сложно, потому что я понимаю русский. Просто у нас есть отцер. Спасибо большое. Да, из Бурятии. Как попал? Сюда приехал самолетом, влетел. И вы имеете в виду, как Snow Voice кастинг? У меня друзья прислали случайно в WhatsApp группе, получается, афишу. А я давно уже хотел посетить Якутск, поэтому так совпало, что я решил прилететь прямо на кастинг. А мин Николай Павел Динат так по нюрба корота дён бу манна кора каверне калим дика. Ту бюляне холбра бу группатен. А бу бюляхтен мин эльбага катаюн дика. Нурук улахан тухтар манник. Семен Павлович пидин курдук бли жараға и бакуға имбарих тарадин. Оно валаны көрек пынин барын. Чекенен, мен атым Юнова Сенден, мен Кебай Луғын мұқшын әлеттен жауын. Чекенен, мен Есеріп Сене демін, мен Халас Майдеттен жауын. Чекенен. Сөпті Семен Тан етіқ бұмғар, мұқыл бұрын ұтчалы, сақалы білбәт оғалар мей балдар. Деманна қолар дұқтам әйбес, көсті арас омуктылынан бартына ұланар бұл аде. Аға, қолыр бе әңгірескайдың үшілі бартына ұлды бұл. Хеп, онан үреден мұнна тұқтағаны аңды үйді тұлы бұл ай. Бұл өпсені музыка де. Хеп, онан кем бақайы бартылынан ұлын сөп. Аға. Ата қолыр бұл сұну войстен атыл бақы қолыр атын атынан тақысар деген қолыр бәлі тұғынан бу сновостен группа уже москванка ты улахан контракта группа улай. Оно мен атын улартан мен хаңаттан түгер оңырар болақ бұны, мен бұл саңаттан мен контракт баттаған докумен баттаға хита болар. Сәп мақтыныбын, күнді көрәшілер бейті көрдік отын Семен Павлович Чинянов, салайыр Snow Voice бөліға жа саңаттан таңалылан, саңалы тыңнанан, жа дойды тағымығар тие, үйін ехтері сайдықтыр оны олтырғы стейлер бағырың. Мақтыныбын дейхе қабар күтігер, дегені бар, көрсен қабар.